Ano sawi manai acha baba kaka. Edre tete petete tikiri. Hello, bayap song, bahai tong bai kaham no tongna kha khayo bayap song, hwnkhe bayap song, tini ni video hwnkhe sini Tripura ni famous singer FM Bru, hwnkhe sini khoroksa takhuk FM Bru ni bo kaisa gan rwchap kha, belai kheno khwnatok khe sini khoroksa takhuk, sini FM Bru ni song bini gan rwchap kha khwnatok khe, belai kheno same to same khe rwchap kha sini khoroksa takhuk, hwnkhe belai kheno khwnatok kha. Hwnkhe ang tok belai kheno khwnatok jakha, hwnkhe khwnatok jakhaini ang bini video ma swnam kha tini. Bo FM Bru ni gan rwchapmani sini famous Tripura ni FM Bru ni gan, hwnkhe belai kheno khwnatok khe rwchap kha sini khoroksa takhuk. Ek brek khorang same to same, pura A to Z, 100% bini khorang. Chini FM Bru ni hai khe khorang ekbare solaio, hwnkhe belai kheno solai jago ang, belai kheno sur kahama bini, belai kheno khwnatok jakha ang, hwnkhe bayap song norok bo khwnai naidi, hwnkhe norok bo khwnai painani hwnwi kisa comment khainai sadi, bini gan tara khwnatok jak, hwnkhe tai khorang da solai, chini FM Bru ni famous Tripura ni FM Bru ni khorang hai khe da solai sini khoroksa takhuk gan rwchapmani. Aske rwchap kha, hwnkhe phaidi video nainani swkang jara subscribe khaijak, hwnkhe subscribe khai nadi tabukno, hwnkhe like, comment tai share khai ridi, kwbang kuk o video no share khai ridi, hwnkhe sini FM Bru ni famous Tripura ni FM Bru, bini gan to jotono khwnatok jago he da bayap song, hwnkhe sini khoroksa takhuk bo bini gan no cover khaikha, cover song khaikha, belai kheno remix khaikha, ah jaga bo koyekta word bo aro gano bo koyekta word thepakha sini khoroksa takhuk remix khaikha aro rap song khaikha, remix khaikha, cover song khaikha bo aro. Hwnkhe bayap song belai kheno khwnatok. Hwnkhe bayap song bisi leryawi phaidi video nailaigana sini khoroksa takhuk belai kheno khwnatok khe bo gan rwchapmani sini FM Bru ni gan o watwi sek sek bo rwchapmani gan. Hwnkhe o watwi sek sek o, o gan khwnai naidi bayap song hwnkhe tabuk to belai kheno watwi wamani, somoi belai kheno watwi wakha o koyekdin 5-6 din doira. Hwnkhe samni yang twi rok torkha kisa comment khainai sadi bayap song hwnkhe belai kheno watwi wamani hwnkhe o watwi sek sek no kisa khwnai naidi sini khoroksa takhuk, bo gan rwchapmani belai kheno khwnatok khe sini belai kheno bini remix gan hwnkhe bayap song o khoroksa takhuk belai kheno bini gan no khwnatok jagwi bo gan rwchapmani sini FM Bru ni belai kheno khorang same to same khe rwchap kha bo hwnkhe phaidi nailaigana video bayap song. E Bangal rwchapbo ek dabo, English rwchapna do dabo. Nwng sa saibo manai, ani bo kitini kok. Ang le nono bahai khibi thangnai kitini kok. O nini chacha, ani jaibo nugo. Ani nok tiga tolo rangsa kwrwi bagwi saimanai. Ang bo jaibo ro bari, ang nogo thangni bari. Nwng le ano sawi manai, acha baba kaka. Edre tete petete. Tikiri pikiri pete ekere pete tike te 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 te. Kormo bo kormo da bole kubur da. Ang le sai maya bono black dog da. Nwng le sawi rwdi kisa ano tuma ba. Nwng le sawi rwdi kisa ani tuma ba. Okay. Hwnkhe bayap song norok video nugwi mankha na sini khoroksa takhuk FM Bru ni famous Tripura ni singer, FM Bru bini gan bo rwchapmani sini khoroksa takhuk. Hwnkhe bayap song norok bwtwi wngjakha sini o takhuk rwchapmani gan kisa comment khainai sadi. Hwnkhe norok tara rosajakha, hwnkhe norok tei khorang da mili jakha takhuk gan rwchapmani sini FM Bru ni gan rwchapmani bini khorang hai de mili jakha kisa comment khainai sadi. O khoroksa takhuk rwchapmani bini khorang hai de mili kha. Kisa comment khai sadi bayap song, hwnkhe tini bagwi aswkno wngsinai video, hwnkhe jara subscribe khaijak hwnkhe subscribe khai nadi tabukno, hwnkhe like, comment tai share khai ridi kwbang kuk o video no kwbang kuk norok share khai ridi bayap song, hwnkhe phaidi tini bagwi aswkno wngsinai video, hwnkhe next video teisa malai khinai mohai interesting video norok teisa nai mankhinai next video, hwnkhe tini bagwi aswkno wngsinai bayap song. Tata.